Oke geng, hai assalamualaikum, hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, untuk video kali ini aku nak tunjuk sedikit ataupun aku nak share sedikit mengenai masalah carburetor yang berpeluh ataupun carburetor yang berkeringat. Oke, di depan kita nih ada sebiji carburetor dan kita akan bagi tahu apa penyebab dia dan punca-punca dia berpeluh. Oke, carburetor ini kita dah buka habis dan kita akan bagi tahu penyebab carburetor ini berpeluh sebenarnya apa yang bermasalah dan adakah dia menimbulkan kesan buruk pada enjin. Oke, kalau dari segi kesan buruk pada enjin tu dia tidaklah ada kesan pada enjin, cuma kesan dari tenaga motor korang tu memang ada efek lah. Dia boleh jadi motor tu semput dan boleh menyebabkan dia boros ataupun kuat makan bahan bakar. Kalau masalah carburetor berpeluh. Kalau masalah carburetor berpeluh ni dia selalu jadi pada carburetor motor 2 stroke. Kalau motor 4 stroke dia punya carburetor jaranglah jadi macam tu berpeluh. Kalau dia pun jadi berpeluh macam tu memang masalah besar lah. Kalau untuk motor 4 stroke, kalau untuk carburetor 2 stroke ni dia memang selalu jadi. Apapun jadi abang sebenarnya carburetor ni berpeluh. Penyebab utama sebenarnya dia kelebihan minyak. Dia kelebihan minyak itu yang menyebabkan carburetor ni dia berpeluh. Dia basah seolah-olah macam ada air bagian ni. Penyebab dia ialah minyak ataupun bahan bakar dia terlampau banyak masuk dalam ni. Dia terlebih. Penyebab dia boleh jadi macam tu boleh jadi dari yang ni, pelampung dia ni. Pelampung ni kadang dia terlalu rapat. Bila ni lock ni dia terlalu rapat, itu yang menyebabkan minyak terlalu banyak masuk dalam ni. Yang sepatutnya dia sampai ke tahap ni, tapi disebabkan ni bermasalah, dia boleh jadi petrol tu terlebih ke atas ni. Itu yang menyebabkan carburetor ni berpeluh. Dan penyebab yang seterusnya boleh jadi jarum ni. Kenapa dengan jarum ni bang? Kalau dari segi jarum ni, kalau korang betul-betul perasan, jarum kecil ni dia bentuk seolah-olah bentuk kon. Kalau bagian ni dia ada haus, itu boleh menyebabkan bahan bakar terlebih juga. Terlebih masuk dalam ni. Yang sepatutnya dia berhenti masuk, tapi disebabkan ni bermasalah, bahan bakar tu dia terus masuk ke dalam ni dan akan menyebabkan carburetor ini berpeluh sebab minyak tu terlalu banyak bagian ni, mangkuk ni. Sebenarnya kalau normal dia punya bahan bakar tu dia tidak boleh sampai ke atas ni. Dia ada memang ukuran, dia ada limit lah. Sebab kalau dia terlalu lebih, terlalu banyak, itu yang menimbulkan peluh bagian carburetor ni dan akan menyebabkan motor pun susah hidup. Dia seolah-olah overflow lah macam tu. Itu yang penyebab kedua lah. Boleh jadi nih roket dia ni. Solusi dia macam mana bang? Solusi dia korang boleh tukar baru yang ni. Dan untuk pelampung ni solusi dia korang boleh adjust bagi dia turun sikit. Sebab dalam keadaan macam ni dia standard lah, tapi kalau dia jadi berpeluh korang boleh adjust bagian ni, pelampung ni, tekan ke bawah ni, yang ni. Biar dia lebih jimat lah. Sebab kalau motor berpeluh ni kadang-kadang petrol ni macam dia seolah-olah makin kuat makan minyak lah. Semakin kuat makan bahan bakar macam tu. Dan motor pun memang semput lah. Semput sebab dia terlalu banyak minyak. Setting pun tidak cun, susah mau dapat. Itu penyebab dia lah. Penyebab seterusnya boleh jadi cok ni problem juga. Cok ni seolah-olah terbuka. Yang sepatutnya cok ni dia kena tertutup lah bila motor tu berjalan. Tapi kalau cok ni bermasalah ataupun dia bocor, boleh juga menyebabkan cok ni yang menimbulkan peluh pada carburetor ni. Boleh faham Sebenarnya kalau untuk dari segi masalah carburetor yang berpeluh ni, banyak sebenarnya dia punya penyebab, tapi masalah dia tu sebenarnya masalah yang kecil yang jarang juga jadilah. Tapi kalau yang selalu jadi yang menyebabkan ni berpeluh, yang inilah yang kita bagi tahu tadi, itulah yang sering terjadi. Dari segi ini jarum dan ni. Kalau untuk jarum ni pun dia boleh jadi juga. Kalau kita punya jarum ni kadang-kadang ada juga setengah carburetor ni dia boleh adjust dia punya pin dalam tu, boleh adjust normal dia tengah-tengah standard. Kalau kita bagi atas dia jimat lah, kalau kita turun dia punya pin tu dia semakin boros. Itu boleh jadi juga carburetor ini berpeluh dari segi adjust jarum ni.
Oke. Dan yang seterusnya, dari segi main jet. Oke, main jet nih pengaruh juga, boleh menyebabkan karburetor ini berpeluh. Oke, kenapa boleh jadi macam tu bang? Oke, kalau untuk dari segi main jet nih, kadang-kadang dia sampai masa dia rosak. Rosak macam mana bang? Rosak tuh dia macam dia punya lubang nih, dia ada cacat. Oke, sebab kalau dari segi cara kerja dia tuh kan dia masuk dalam macam nih, seolah-olah macam yang inilah kita tutup. Begitulah dia punya cara kerja. Tapi kalau lubang nih udah cacat, maksudnya lubang tuh semakin besar, itu yang menyebabkan nanti minyak terlalu boros dan menyebabkan karburetor ini berpeluh, sebab setting pun susah mau dapat. Kalau setting dacun tapi berpeluh, bermakna ada masalah bagian dalaman nih, masalah dalaman karburetor macam tuh. Oke, contoh, bila kamu udah tukar yang ini, sebagai contoh ini bermasalah, kamu udah tukar baru. Bila kamu pasang semula, korang kena setting balik lah dia punya nih angin dan minyak. Kena setting semula. Bila ada set, tunggu dalam 2-3 hari pemakaian, kamu tengoklah perubahan dia, sama ada masalah hilang ataupun tidak hilang. Cuma perkongsian hari ini kita bagi tahu penyebab-penyebab yang selalu jadi, ialah penyebab yang kita bagi tahu tadi. Untuk video kali ini aku harap dapat menjawab pertanyaan kita punya sahabat, sebab sebelumnya aku udah pernah tengok di ruangan komen pertanyaan mengenai masalah karburetor yang berpeluh, apa penyebab dia. Aku harap video ini dapat menjawab pertanyaan korang, dan aku harap video ini bermanfaat untuk korang semua, dan terima kasih sebab selalu support aku punya channel. Mungkin itu saja untuk perkongsian hari ini. Thank you.